Xyoo no ces kuv tuaj de zaub os ib tsoom phooj ywg, los los no tag zog li, tsis pom qab hais li lus. Lub 6 hli 7 hli no mas cas yuav los nag ua luaj li os. Los los nag twb tsis pom qab de zaub tag, chob li chob ho ntub li ntub li os ib tsoom phooj ywg. Kuv ces de zaub los mus rau peb hlob lawv tsev neeg thiab peb tau noj. Tau peb hnub no ces tsis tuaj saib ces zaub loj loj li lawm, huam puv tag ib ncig tej no li lawm, zoo tiag tiag lawm os ib tsoom phooj ywg. Cov zaub nplooj taub no thiab hmab dib sib txuam pes daws nyob rau hauv no li na. Dib mas tab tom txi ua nplawg ntia luaj ko liag tej xwb os. Tsis ntev ces yuav tau noj lawm lauj. Cov nplooj taub no mas zoo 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 tag zog li os. Cov ntsis mas luaj nkaus ntiv teg xwb na tsoom phooj ywg. De tau ib kawm li lawm os. De tau ib kawm no ces yuav tsim mus tsev lawm. No ces kuv los txog ib ntu kev ntawm no sab sab tiag li. Lub roob no ces yog lub roob uas peb hu ua dawm no na. Ces los npaj tau zaub mov noj lawm lauj. Leej twg pom peb ces hais nyob zoo.